Marakop ya oras at si katayo namin lamot, pinablimir na tateng agagitan kakaaro. Pi salamatan min tuloy so say pangkanawnawa. Ya makapanaral ya sa naiba na saya ng kabrid salita na say Diyos sa katawan. Salamat, ta inibaan nyo kami lamot at say pankutkut ya aragdalem na salitay Diyos at say libro na say gawa. Siya si Pastor Rosler Zamora, tan kaiba tayo lamot at sayan bukta, so say pinabli tayon Pastor Felipe Manlonga Jr. Pastor, kumusta? So sa kay simban limawas lamotad si kayo. Pananga si Diyos, Pastor Ross, nabungamot. May susaray kaagyan tayon pinasyar ko, uni matun laman ayad sa programa tayo, labalabay da. So say kwanta, finally Pastor, wala lay Pangasinan siya nababantayan minata na YouTube, Facebook, yan yung talaga nabibindisyonan nila. On Pastor, dyan ito Pastor, ang God sa West Central Pangasinan. Aray kaagian tayo binmalay, aray kaagian tayo lingayon, tan aray kaagian tayo ninyoy, talaga nananangdang da so sayan programa, at gabay miran lugayan, at sayan pangkanawnawa. Pastor, ituloy tilay panag-aral, wala tayo la Direksyon 7, agaylay pulis na panahon, Pastor. Tansay panaralan tayo at tituluan na say unaan, ya panagmisyonaryo ng Pablo. At say imbo nag-election, Pastor, pinaralan tayo si Pedro, say panagmisyonary to. Natan, say panagmisyonero ng Pablo, say nandumaruma, ya pasan, ya nila to, unaan, ya journey. First missionary journey. Kanda. At sayan panag-aral, panaralan tayo, no paano niya si Pablo, no si Paray kamuyungan to, at sayan impan ministro to. Pastor, say ipapatlop yung teksto na rumo gadad Gawa 13, versikulo 38 tan 39. Basan tayo, Pastor. Basan tayo agagi. So say teksto yung ipapatlop tayo 38 tan 39 na kapitulo 13. Say kwanto? Amtaan nyo sirin, agagi. Alapuad nga ran na sayan tuo. Ni pakabat at si kayo so kaakal na saray kasalanan. At jad saray amin ya agyo aka patungtungan jaed gangan nan Moises lapuad si kato napatunong ya amin so manani siya. Pastor, nanangangan tayo so say ibabaga na sayan teksto. So amay panamirduna ya improklama ng Pablo at panamaglay ng Kristo, tanong tamtumat, sa kilalaban o may justification, at narumugan kindi Jesus aliwalabat yan sa may lay ng Moses lawa. Nag-iingan sa panangilaban, yan narumugan, at si kato, no si kato yung manisya, at si kato. Tapyan natalusan tayo yung Pastor, mampikasi tayo. Sang katagayan min ama, ituloy mi sa panaral mi na sa libro na gawa. At wardiyan aralan mi, sunaan ya journey, missionary journey ng Pablo. Yun yung inerimbak yun ng durumaran lugar. Wardiya ama, karoon mi, idalan nyo kami lalamot. Si presensya yo, so mansyansyad kapagliyan mi. Dan bindisyonan nyo mo, so saray agagi mi, mambabantay at sayan oras. Sayan min, sukuro min na Jesus. Amen. Pastor, may teksto tayo, malinaw, yung mga ibaga, yung sa Diyos, at ikalanto tayo at say kasalanan. Tansaya so say sang karagapan niya in kalar ng Pablo. Amay pagkapanyari ng Jesus, yung mga kalod si katayo at kasalanan. Ilaban to tayo at say sanok na sa kasalanan, ikalanto tayo at presensya ay kasalanan, tan ikalanto tayo at say pakapanyari na say kasalanan. At panamaglay na pakapanyari ng si Yesu Cristo. Okay, dakop na ministeryo ng Pablo, Pastor Rosta, talagang sentro si Kristo at say missionary to. On Pastor, at say panagmissionary to, si Pablo say tawag din sa missionary to the Gentile, aray hintil, so missionary yan to, Pastor. At sayan bugta, si Pablo kaiba to'y Lucas, si Pedro, kaiba to'y Lucas. Natan si Pablo, nang timot, no siya pa'y kaiba to, at sayan muyungan niya panagmissionary to. Pastor, si Paro so say kaiba ng Pablo, at sayan panagmissionary to, at saray hintil. Lucas tayo, Biblia tayo, Gawa, 4, versikulo 36 tan 37. Okay, say konto jay, umpawil tayo Pastor Ross, 4, On. say konto jay, at si Jose, ingaran na saray apostoles na Bernabe, ipatalos, kabalik santo so anak na ligliwa, sakay alibita, tuo at tubuod, Sipre, lapod wala so sakay
umato si kato so inlako to at inawit to so pilak tan inyan to at salian daray apostoles. Ngayon, Pastor, sa isa kaya kaiba ng Pablo Manayod, sa yan, unaan niya panagmisyonero to, Pastor, at si Barnabas. Awa? Si Barnabas. O si Bernabe. Bernabe. At Pangasinan, si Bernabe. Si Bernabe. Si Bernabe, Pastor, at sa kaya, sa ingaran na ibaga may Bernabe at managpalikat or Managpalikat. encourager. Awa? No wala ramay naluluglumaw, no wala ramay napoproblemahan, si katuso mani-encourage si karap, yan nawalan iralamo na sa may gana ud panagbilay. Ganador. Kwanto Sinong pawil may dating liknaan da. on. Natang Pastor, ang ginawa to so sayan laki ya lingkor na Dios. Si katuso nalapod Chipre, sa ginawa to Pastor at ilako to so may kaumaan to. Kaumaan to. Gabay to ibaga Pastor, walay alog ya. Nayarin. Sa nagto ginamit Pastor Ross sa sarili to. On. Inyan tod salian daray apostoles. Labay to ni baga impausar tod sa ikimay na ebanghelyo. Unya Pastor sa may agawad sa man, nalika si Pastor, di ba? Nunungan tayo, sidetrack tila ba Pastor awa? Sa liknaan da, sa kayarian dalan amin. On. Diya Pastor, ipasok tayo da iso, just agawad si Ananias, no, nanonood yung Ananias Pastor si awa? Ananias tan si Si Sapira, may sanasawa. Sanasawa. Imbaga dalaya, iterdaman, no, nalako Isipan da, ta Diyos siya isipan da. Natan, antoy agawa Pastor, agda inter. Enter. Agda inter. Nan limo mayan nan mamayra kwanto ayalan namin manon kwanto inatoy. Nan limo bang may asawa to, umamo sa imbaga to, Ang ibigira. inatoy ya tampon. On. Ang tayo gabay ito ibagaya, Pastor. Walaan tayo kumuna puso ya singa Bernabe. On. Ya, sa inunutun tayo at no paano niya makatulong at sa ikimay na sa Diyos siya katawan. San no, Pastor Ross, no, sinanang ko din sakit kan, no wala insipan tayo Diyos siya katawan, sigurado tayong tuuran tayo. Tapian mamali man niya bendisyonan si katay. On, Pastor, tuwatan. Natan, umpayol tayo, Pastor, at kindi Bernabe, awa? On. Pinag tayo medyo makaarawid sa eleksyon tayo. Si Bernabe, sa kaya managpalikot. On. Gaylay, dako, Pastor, no, sa kaya kumunod sa ray iglesia tayo, o amin niya iglesia, walay Bernabe, yung espiritu. Antam Pastor Ross, sa antak administerium, ministeryo, distrito lalaan tayo. Wala ra may pasan niya labalabay tayo lalaan ta. No, medyo walay problema tayo. Wala tayo man niya pasan na manlikat tayo, naligliwa tayo. Walan untan. Wala. Kina ministeryo tayo. On, Pastor. Natan, Pastor, wala na sa kaya kaiba to, sa ngaran to, John Mark. Yon. Si John Mark at ugaw niya, Pastor, awa? Ugaw niya kaiba. Alon, ugaw. Niyarin mang balbalulaki o balulaki. Ay, kapinsan ng Bernabe. On. Basahan tayo pa, Pastor. Gawa 15, versikulo 39, no si Paya, si John Mark. Jad 15:39 sa ikwanto jagagi at agawa at sikara subalag sangsangan anan siyan ira adwa at si Bernabe inalatos si Marcos at nan sakay ira linma at Chipre balat si Pablo sa kwantod 40 nan pinilito si Silas simupot ya inpikasi ya nanakar nasare agagi at grasya na katawan. Nanay, Pastor, awa? Ang gano wala ran doon kimay na sa Diyos sa katawan, walan wala agapan talusan. Nayar, Pastor, aliwan amay tuusuan sa kisulinawada, amay gawa. Awa? Amay prinsipyo labat niya, Pastor, aliwan sa amay tuo mismo. Natan, Pastor, nunungan tayo, walay sangsangan dan daiset, natan, si Pablo, tan si Bernabe, sa gabay ng Pablo, agdula awitan si Marcos, si Juan Marcos, si John Mark. Akinay, lapod ng impilada, intilakto. Intilak to. Lapod, ugaw nila ti Pastor. Mayarin balula kini, aliwanin mature si isip to. Kaya sa kono Pablo, ang mo ipipilatan, no ipilamtan, man siyanta. Oh. Kasi Bernabe, encourager lang ti Pastor, managpalikat. Antoy agawa Pastor, di, duman siyan, basta siya, ipilak lamot. Impila to. Lapod, encourager lang ti Pastor. Antayo, agtila pa dukuyan niya Pastor, dyan utit niya panaon, antoy agawad kindi Marcos, nang maliw ya masagder, ya lingkor na sa Diyos. Nang sorry mo lamang si Pablo, may dyan bandad utit, inamin tumot siya aliwa, susama na desisyon. Sa marakap ya kita ginawa sa to. kay Pastor, ang gano numaminsan na girama kapanulop na sa prinsipyo o na sa diskarte, ministeryo. Sa marakap ditan, aga na didiral may ministeryo da. Mampapatuloy ni Ransin siya. On Pastor, tuatan, ang gano aliwan, amay diskarte danto, sumlang. On. Bang balot, nanhiwala ira, siyan niya, ang lingkor ira dwa. Lingkor ira. Kaya di makal ni, susamay, Kumbaga, nan maliw ya, nan split ira,
Duaran pasan so nakikimo yan dalalaingan at sa oras na ba? Kay iba lanatan ng Pablo, si Silas, si Bernabe, kay iba to lanatan si Si Marcos. Marcos. Okay. Pastor, Nathan, inerso saray nila da. Jad, Kapitulo 13, tan 14, may unaan niya pa nagministryo da, wala pastor, so nakardan 12 ya lugar. Anto raman pastor, nayari pang bila onyura? Warja so unaan say Antioch, ta si katuman so unaan niya aka kinanasari Kristiyano, say Salamis, nila damat, say Paphos, Perga, Pisidian, jad Antioch, jad Iconium, lima matirad mad Listra, jad Derbe, jad Pimawilera de Conyo. ipimawili di Conyum. Aman say bibirbiren tayo 12 pastor, amay journey da, may journey da. amay talagang nila da, So pimawili di Conyum, Dimarad Pisidian Antioch, Ditan may impalagay may kapilya. ayaman. Tan amay jad Atalia, lima matirad man, tan say last, pimawila lang matirad sa may point of beginning da, may jad Antioch. Tas ay pinambasyan na sayan, pastor, nang nangan tayo, say base de, say quarter da, jad Antioch. Kaya nung papawiliran na inay, from time to time, papawiliran da Antioch, pastor. Nata, pastor, nang nangan tayo, anto sa agawa di mad, Papos, Limarad, di ba? Antioch, Limarad Salamis, San Limarad Antioch. Jad Papos. Anto agawad Papos, pastor. Jad 13 versikulo sa isang 7, nang tayo. 13 versikulo sa istan 7. At say kwanto jay, at nan aliberdala sulapag pulo ang gaed Pafo, arumog da susakay at tuo mana ganito. Managanito. Matila a propeta Hudyo mangaran na Berhesus. Asikato so wala ed kinan Proconsul Sergio Paulo sakay alakin makabat. Saya inpatawag to si Bernabe tan si Saulo at kinaliktan to narengel so salita na Dios. Pastor, nan kasabida kuno di man Papos, kuno at Ingles wala di man so say laki Kiyan, managanito, sorcerer, kuanda. Sa ngaran to, pastor, tanan si Berhesus. Sa gabay to iba, anak na ni Jesus. Anak na manangilaban. Pastor, anto yung kabalik santo niya, pastor? Si Berhesus, bataan, nasa kaya mangaran na Herios Paulos. Aya si Sergius Paulos, si katuso gobernador na Roma. Tansara yan, totoo. May impluensya. Noon, pastor. Kinaliktan da, yan naringalan, so say balita na sa Diyos sa katawan. Mamutan Pastor Ross, gaano mangi encouragement na si katayo talagang ang ari tutuon wala talaga ilang posisyon at likat damot lamang so makarangal na sa salita na Diyos. Pastor. Ito'y pastor, sayan bangatla, wala ray totoo man kaliktan, wala mo ray tanggap. Jad Papos walay kimaliktan, tan wala mo susimum lang. Ayan, aya so tali-tali tayo. Walay mangawat. Walay mangipulisay. Pastor, 5 mo irad Pisidian, Jad Antioch. Anto sa agawa mo di man pastor, Jad 17 hanggang 23. Jad 17 hanggang 23. Say kwanto jay, say Diyos nasaya abalay na Israel pinilito so saray atateng tayo. Tan intanduro to so balay nan nanayam ira ed dalin na Ehipto. Et ed atagay taklay to inpaway to radman. Kasi kwanto leleg na 4 taon singa managkomisya ama inibatura kalawakan. At nan binagbagto so pitura a nasyones dalin na kanaan inapagto si Karaya inpatawir so dalin na saraman a nasyon loob na 4 alasos tan 50 taon. At kayari ya sarayan bangatla initdantura na ukom ya angga propeta Samuel. Pastor, say tutukuyan to ditan, pastor, at saray nanangkalar di man, at saray Hudyo. Pastor, ipapaliwawa to, so anto'y agawa, sa may 40 anyos, yung taon, ya impan anakardawa, pastor. Actually, dapat man 11 days labang man niya journey, pastor. At lapod sumlang, tan puta sa may bunger. Tan, tuman, pastor, awit na ulo. Awit na ulo, nasaray mananisya.
At anto pastor so agawa dimukay. Imabot So, na saman. 40 taon. So arayaman susay imbabaga ng Pablo ed loob na sinaguga. Oo. Kaya sarago man arami Hudyo at atatang daraman. Siyempre bibirbiran ng atatang daraman pastor. Balot na paglaba yan ibaga to susaman. So anto si rin susay reaction na sa arami totoo di maned ancho kad Pisidya pastor. Dakeled si kara in reject da susama niya mensahe. Lapod sing titiraan nan On. Basahan tayo pastor wa diyan 38 hanggang 41. 38 hanggang 41. Amtan nyo si rin, agagi, alapoed ngaran na sayan tuo, ni pakabat at si kayo so kaakal na saray kasalanan. At jad saray amin niya agyo akapatungtungan jaed gangan ng Moises. Lapod si kato ni patunong ya amin sumanani siya. Jad 40 sa kwanto, alwaran nyo si rin, umpan makasabiid si kayo, so salita na sayan saray propeta. Pastor. So ituloy tayo pastor. Atan so say agawa de manad Pisidya at Antioch. Tanapan pastor limarad ikonyom. Ento ya ikonyom pastor. Ay lugar ya ikonyom at sa kay unong pinag-aralan tayo sa kay mot iray at sa may syudad ya dakkel mo yato ya pinangkalaranda. Natan pastor, anto so say agawa di man. Jad 14 versikulo 4 tan 5 nadengdengan tayo pastor. Sa kwanto, balat nan kadwa sa totoo at syudad. At saray arom akigampira at saray Hudyos at saray arom at saray apostoles. Yat 5 sa kwanto at sanan undog palara kumon so saray hintiles tan saray Hudyos pati saray makaulay da pian kabilenda tan tupakendara. Nanyo pastor ha? Di mad ikonyom manaya. Naning kalarda nanyo pastor man kasi ning kalarda ya benger irayan Hudyo. Agda panisyan kasi Kristo unta mo so ginawa da di manad impan lakbay da man lapod Ehipto paulad Kanaan. Kanyan si rin reject era di man pastor. Impulisay dara di man. Antayon ni so antoy agaw pastor. Ngalngali dara kabilen. Kabilan. Ngalngali dara anto. Ngalan dara pati yan. Oh, tupaken na bato ang gadem patay pa nganong dara pastor penja don tanet agda ni tuloy so sarayan ibabagbaga da. So reject era manaya pastor jad ikonyo mawa. Natan, 5 mot irad listra tan jad derbe. On. Anto so agawa di mad listra tan jad derbe, pastor? Jad 4 Gs hanggang 11. 14. Ay 14. Gs hanggang 11. Sa kwanto, in kwanto ad maksil aboses, alagay ka amam manputek ad saray salim at linmukso tan nanakar. At sanan anang nang na saray karaklan so ginawa ng Pablo, in kasilda sa boses da, anang kwan at salita na likaw niya. Saray Direos, Linmasor, ira at sikatayo, kaulibay na totoo. Nanay pastor awa. Bali-bali so sa itali-tali da jad listra. Nang limaraman wala may lupoy lalamet. Nanay pastor may lupoy na naning ng tayo jawa. May imbagaton lupoy, ulitan tayutan atan isusumbuluan na aga makagalaw kasalanan ama. Noon sama no paralitiko ka nayari nang gawa kay kasalanan. Natan aluwalan natan so gabay ton kabalik sa nitan. Bagbalat no lupoy ka agka makagalaw gabay ton ibagatan ag mo na nalulupoy sa espiritualidad mo ako amaya-maya kasalanan. Yan no maminsan nagtayo niliktuar at bilay tayo. Pastor, nung nangan tayo jay, nung apaabig may lupoy, aglabat na nakar. Yun. Sa ikwantod tanay, anto pastor, limokso. Limokso. Anto ka ba ito ibagaya, pastor? Imabigamong. Imabigamong santyan. Nung nangan tayo, non-witness siya tampol, sama yung lukso to. Kaya walay makapanyarin Diyos siya ng paabig at sikat. Nangyay, pastor nginaranandaman versikulo 12, pastor. Nung nangyay. Yung 12, sa ikwanto, at ingarananda si Bernabe na Jupiter. At si Pablo Mercurio. Tas si kato ng saman so manunaan aman sa salita. Nangyay, pastor si Jupiter tan Mercury. nangyay, pastor actually, nung nangyay tayo si Pablo nginaranandaya Hermes. Kung tayo, wala man so Zeus. Tan Mercurio. Kung tayo, akin Zeus tan Mercurio Lapod si Zeus, ay may Diyos na kanya. sangka balaga na Diyos. Sangka tagay. Lapod si kayo man sasalita, si katayo tagtagay. Tan si Jupiter, kung tayo Mercurio, si katumot so tinawag na kindi Barnabas. Anto gabay ito bagay, pastor? Akin, sa ikwando ni, tas sa iray dirios,
akilimog ed saray. Totoo. Totoo. Aman, so ibabagada. Akilimog irad sa aray totoo. Saan karagkapan yan tali-tali, Pastor, awa? Nung nga Pastor Ross, say sing ano, pakalaglumaw ay liknak ditan. Say agawa. Tutumbukan tayo ay impambiyahe na sarayan lingkor na Diyos. Amay-amay so tali-tali dan ang agamarak. Pero, ag-iratim munda. Wala ray pasan. Singa saya, bago ra limad listra. In pulisay daray. Di man Patay ang danira lawari, awa? danirad man. Pero ag-iratim munda. Imuloy irad say gatmada. Inunor da, ginawa da so responsibilidad da Diyos siya katawan. At inikdan ira na sa Diyos siya tali-tali, ano iner na encourage ni ran siya panamagli na sa may tali-tali da listra. Pastor, sa kay niya nang nangan tayo, awa? Tuwa, ya amaya-amaya panahon, ya singara gawin lan, singara patayin dalan talaga. Pero sa Diyos, anto ilalaban tura. Ilalaban tura. Natan, Pastor, agmo nayari ya, puro rejection. Oh. Awa, talagan, dumama, Pastor, dahil undangan si nga Diyos, mainamay mo lang ikalar. Balibalin dengelan pastoros yakin bawat sakripisyo na sari anak na Diyos no si katayt manlingkurad si kato walay bunga to aganon tanton wala ray obstacle siya dalanan tayo On, Pastor. Natan, Pastor, agaya ng 10. Pastor, tamaya may tali-tali da. Talagang nanangan tayo, Jad 14, versikulo 19, anto'y agawad si Karabala di madderbe. jad derbe si kanto jad saman sin mabiso saray Hudyos anan lapo ed Antioquia tan Ikonyo at nan sinagyat da so karaklan tinupak da si Pablo at insagarda at paway na balay ya inisip dan inatila. Nang nanyo, Pastor, di man na derbe, Akataway mo na Pablo, Pastor. tinupag da, nayari, Pastor, yakin niya abalangan na linawa. Oh, Santa day natila Ginayugoy da Sanda ginayugoy in sagarda. Kwanto, In Pastor, sagarda. Ginayugoy dad sali. Na-imagine mo, Pastor, inumuna da maray dad sali. Sanda inggoyor. sanday po, tabalang tayo natila. Santa day natila. Magbalot sa Diyos, maaro. Oh, Ang gamanon niya sa tali-tali. Agasimawa sa sarayan apostoles. buatan Pastor Ross. Ya iyaral so say katuan na sa Diyos, sa katawan. Pastor, nayarin, nunununutan ko. Akinat, unsanok so sarayan totoo, tan mamasnok ira. No sa ikakalar mo pangkamaungan tanduga. Akinat, si Karaso, mamasnok yang gad, saragday mamatay. No say nariringalanda mo maraka. Nanananan ko, Pastor, ya, nayarin si Satanas la sumanggagawa dya, Pastor, awa. Yan nayarin, amay aliwan linawa, paparlangan to. Amo antayon dyan si kami, wala may tatawagan daya anyob, Pastor. Antayon may anyob, awa. May sibukan, tapiano, balag may apoy. Nayarin, si Satanas, aanyoban to. Kaya dyan untan, mamasnok, unsanok iray totoo, patayin da. Tas ay totoo, Pastor Ross, kin no paano sulikat na sari anak na Diyos siya manlingkor? Si katuma, so subog ng Satanas siya patundaan so sarayan. Kin katunaman may babagon ang yuban to so sarayan to tapyan aga o dino natunda na samper. So kimoy. On, Pastor. Antayo, Pastor, amaya-may sunilan na sayan duaran, ayan muyungan, Oh. piano ikalar, so bablin salita na sa Diyos, sa katawan. Untanti mo, Pastor. Ang tilaulad derby, ang tilaulad listra. Nayari no, latila balad barangay Malayo, latila batad barangay Bungato, Habay tay labat ya. kaabay tilabat. No anto so nang muya saragton panantano man na say mao nga balita. Pangibawagan na say ebanghelyo. Atan so sa kayadalin niya kailangan mong tanuman. Oh. Atan so sa teritoryo nga pantanuman mo. Nayari na reject ka. Nayarin agda kaawatan, no nayarin awatan da kamo tetampol. Pero no ang gamaan to resultadotan, gawam labat. Ang kimoy ka. Taatan mo labas so imbilin sa Diyos sa katawan ay ikalar, tanggawan iran disipulo. Antam Pastor Ross, kin wala may tatawagan tayong Great Commission, awa. May interna Diyos siya balag ya responsibilidad sa katayuran manan siya. Sa isa kaya punto diya Pastor Ross sa aaralan tayo ay pantuor tayo sa may responsibilidad ya pangikalar sa ebanghelyo. Ya interna Diyos siya katawan sa apostoles hanggang panahon tayo natin sa katayuran leaders na church. Kaukulan ya walay man-volunteer, man-voluntaryo ya mangkimoy. Kaukulan niya walay tuon unalagay ya man trabaho. Awa. Atan so dapat ya nagawa kadyan agagi.
amayamay so nayarin pang kanawnawa yaman lingkor tayo Diyos sa katawan. Kaukulan niya walay unalagay, kaukulan niya nanengneng tayo sa importansya na sayan kimay, at itir tayo, so bilay tayo Diyos sa katawan, ya paagamilad si kato. On pastor, antayo, numanlingkor tayo sa Diyos sa katawan, amaya-maya gunigo na unsabi. Oh. On pastor, agtayo ko mo nababalangan na sa inspirasyon, pastor. Antayo, sa kayagaw, walay kay iba, kaya kaarok. Dahil pastor sa kanto, Pastor Rosler, agka masyadong mangkukuli ang mga ibabawag na ibangilyo. Sa kang kuakin eh. Ta sa kwanto man na Revelation, God Apocalypse, ya say napdusa na ani, singara burid baybay. At ang kato, Pastor, no karal kalakalar, aglad na tumor. Aglad na tumor ya singaburod baybay. Dumamot sa theology to pastor Sa kang ko si kato balit, Pastor. Antam, Pastor, bangko. Actually, antam kaaro kang ko si kato. Sa imba kay Dios at mangkalar tayo. Nayari, sinununutan mo pero manggagalaw mo labat, pastor, Glory to labat. Manluluroy labat. Nuuman sa theology, alam pastor, andi, alam numan. Agtayo trabahon, amin niya talaga, gali kayong galing siya, tamang maliw kayo lang, manangon o randi. Sa imba kay Dios at ibawagyo. No, tanggapon da kayo, lakap yura. No, andi, ipagpagyoy sa liyo. Akinay. Lapod, kayo daw lugar, yan no inaret awatan da kayo. Taaliwan amin at mangawat. Anto ni Pastor Susaramay, nadukduk tayo, naturtur tayo, at sayan panag-aral. Sa isa kaya, nayari tayo na turtur tayo sa yan aral, At sika tayo rakuno, ya manliling ko Diyos agagi. No kapigan ya, unaalagay tayo, no kapigan ya pantatalunggaringan tayo, susaray, subok na say bilay, at panaglingkor tayo Diyos sa katawan. Say likat timot, say aro timot, yaman lingkor Diyos sa katawan, at lalon o kakasil, lalon o naatagay. No, kumbaga, lalon nai-encourage, so balang sakit si katayo, at sara may trials na tatali-tali to. Tuatan, Pastor. Kanyan, sayan pa nag-aral tayo, Pastor, gaylay pulis na oras. Oras lalamat, Pastor. Panagsara tayo lamot, na sayan pa nag-aral. Nandungan tayo, Pastor, kuha tayo ba gayon, si katayo, so say magtatalong garing ang tali-tali, lalo tayo ng kakasil. Kaya si rin ang tigawon tayo. Manahanap na lugar na ineret, makapantrabaho tayo. Kaya kwento lang ti Pastor Roskin kaukulan niya, walay gagawin tayo, lilagyan man na alagar tayo Diyos sa katawan. Tanong ang gapi gagawin tayo, na boring tayo. At sa sense to, ibabaga tayo dyan, no, mantatalong garing tayo, lalo tayo nung bibiskog. Naimatunan tayo amin atatang tanagagi. No, paano niya si Pablo at linma at nanduroma ya lugar. Kaya dyan untan at ibawag to sa ebanghelyo to. Imuna, ya panagmisyonero. Amayamay ya pakadis niya ngay bilay. Amayamay ya naimatunan tayo problema. Bangbalat. Nansyan siya si kato, tan agawalaan na sa inspirasyon. Si katon naynay, so ninam timangay tawon, tan alik na to ya sa Diyos at walad si kato. Kaya sirin, dakil, so akalaran, yang gadnatan naabot to hanggang sayay kay kulat tayo pastor yadong tutumbok ni Ran Missionary Jordan naabot to Asya yan yung naranggad natin at wadya tayo yung mananumbo at say Kristo ya inkalar danon saman. Pastor, mampikasi tayo. Maaron Dios, pisalamatan min balig ya inibaan nyo kami sayan panaral. Salamat at say tali-tali ng Pablo at say unaan niya panagmisyonaryo to. Kumun katawan tao lalo kami ya nawalaan ng barakep, ya liknaan ya mi iba, tan mi bayanihan, mi tagnawaan, ud saya katawan, ya pananglingkor ud si kayo. Amen. Salamat. Lapod ud sayan bukta, iasaes na say masanton spirito, ud si kami, no iner sulaan mi, pianjad untan, ni bawag mi ebanghelyo unong ud kaliktan mi. Yes. Saya sukerwan mi, at mablin nga raso sa manangilaban mi. Amen. Pastor, salamat abalbalag, gadin pa indagop yo. Salamat lalamot, at si katayo namin, ya din mengel, tanawalaan tayo na marakop ya istorya, at say panagmisyonero ng Pablo. Salamat, Pastor. At akaaral tayo amayamay, at sa lesson tayo. Agagi, ituloy yo, so pandengal tayo, at sa lesson ta, mas lalo nung dadakop ni, so saray aral lang tayo doon tutumukira.